Taano kaya? Pagkaiwal ta ang mga babae or mga bata ta, tapos naghahagad tulos kita ni sorry, diin hindi tulos matanggap? Taano? Pero pag sindang babae ang nag-sorry, tanggap ta tulos. Ta babae sinday, taaram tang namamati ninda. Tanggap ta tulos ang sorry ninda. Bakung araw ka mga babae na pa nag-sorry kita, di tulos ninda tinatanggap, ay lintian. Tapos pag nagsusorry na kita, pinapalala ninda ang sitwasyon. Naglalangkaw sinda ng pride, tapos naglalala ang pag-iiriwalan. Taano taarog ka mo kayan mga babae. Tung tipong nagsusorry na kami mga lalaki, dahil nindo tulos matanggap. Pero pag kamo nagsorry, tanggap mi tulos. Ayos tulos sa muya. Pero pag kamo, halangkawon tulos ang pardindo, di paparalangkawan nindo ang pardindo. Kamo mga babae, magdangog kamo. Pagkaewan nindo ang mga bata nindo, makipag-ayos man kamo. Ta kami mga lalaki, nakukulgal man kami pag di nindo tulos natanggap ang sorry. Tapos kamo, chill lang. Nagsusuri na kami. Kamo mayo pa. Mapa kamo pa magbati. Ano kamo mga manhid sa buhay, ha? Kaya kamo mga babae, ha? Pag nagsusuri ng mga lalaki, ayusin nindo ang tamanyo nindo. Tapag kamo nga rin nagsusuri, inaayos tulos. Ayos tulos para sa muya. Tapos kamo mga babae, ha? Halangkaw ng pardindo. Halangkaw ng hilin nindo sa sadiri nindo. Ha? Kamo mga babae, pag nagsusuri ng mga lalaki, tanggap po nindo. Ayusin nindo ang pag-iwal. Bakong nagsusuri na, sasabayan pa nindo. Bakong araw ka yan, ha? Kaya girls, magdangog ka mo sa sinasabi ko, ha? Tamaan akong tamaan, pasensya kung pasensya. Sa mga babae dyan, ha, pasensya. Pero real talk lang, kamo mga babae, ha? Pag nagsusori kami, tanggapon nindo. Bakung puro na sana, kamo ang intinduhin mi, ha? Bakung puro na sana, kamo. Kung pag nagsori kamo, sa mo ayos na. Pero pag kami nagsori, ha? Dahil hindi tulos matanggap, taarog ka mo kayan, ha? Anong pinaglalaban nindo? Ha, takulaw, nagkasaalan mi? Girls, araw ko mo kayan? Ayusun nindo ha, ugali nindo mga babae. Sa bagay, lalaki lang kami, madali yung palitan, araw ka ng mga babae, duh. Pero girls, bakong araw ka yan? Nagsusorry na? Dahil pa nindo tinatanggap? Ano ka mo mga babae ha? May mga side pa yo. Ay, umayos ka mo, bakong araw ka yan? Kaya girls, ha? Pag nagsorry, ayuson, dahil tapuson. Bakong nagsusorry na, dahil pa nindo tinatanggap, walang kawan ng pardindo. Kaya kamo mga babae ha, kung tinamaan ka mo, bahala ka mo sa buhay nindo. Real talk lang, paing rambugan. Yan ang totoo. Nagsasorry na, di nito tinatanggap. Ano ka mo ha? Gigil ako, gigil.